Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran mulai ngau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban saritu hari 5, 24 hari bulan 5, 24 bulan 7 2025, mulai ngau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar bisi benar pengarap menua tu dekat di Atul, engau mana lagi baru pegai Premier. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, perkara tu dipansut ke Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi, maya nerima penemuai merit basa ari Premier ba Astana Negeri Sarawak. Nitih ke posting di Facebook, Tuai Pemegai Menua Sarawak, penemuai merit basa tu diatur berserimai ngau sisi pra kabinet negeri. Penemuai semat sejam tu diatur engau lantang serta selubang penemu. Tu ngayan ke kau tirat antara institusi Astana Sarawak engau pampa eksekutif perintah serta komitmen mulai kena nentu ke menua meruan tegap serta mansang. Tun Pehin Sri Dr. Wan megak merangsang semua orang bergempung ke pengelantang engau penguntung semua rakyat. Kau tirat antara Sarawak ngau Brunei berguna benal kelebih lagi ari sukut meranak ke puku engau pemansang kerana menua Miri, Limbang, Lawas. Kau tu megak nyungkak pemansang ekonomi nengah sektor dagang temuai ba utara Sarawak ti tetap ke berpotensi tinggi. Sapir Premier Dato' Amar Wan Tengah Ali Hassan masuk ke perkaranya, maya ngulu awam ke-26 jalai ke pengawak bertukar surat EOL 26 antara Malaysia dengan Brunei di Kuala Lumpur. EOL 26 ianya Siti Pelasa Kebuna Benal kena ngalus ke sempekat serta pemerti hati dua bengkah menuati udah desain antara Sarawak dengan Brunei. Antara perkara ti dikemarat ke ba awam ke sekali tu, ianya pengawat negap ke kerjasama ekonomi engau pemansang merakak sempadan kelebih lagi mungkur kanan strategik bakal Sarawak ngau Brunei. Awam tu megak nyadi ke atur tumu kena bersedia ngulu awam bala ketuai nintiang tahun ke-26 Malaysia Brunei ti dekat diatur bulan 8 lalu Malaysia nyadi palan alai ngatur awamnya. Awam tu bercermin ke Menteri Luar, Datuk Seri Muhammad Hassan engau Menteri Luar Dua Brunei Darussalam, Datuk Seri Setia Iriwan Muhammad Yusof. Pengawal naga subsidi petrol RON 95 dekat meri empas di mana terus ngagai pengguna. Penguntungnya megak dekat diasai ke nengah pengawal nurun ke rega barang. Dekan Fakulti Ekonomi Engau Dagang Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Profesor Dr. Dayang Afiza Awam Marikan Madah, engau subsidinya orang dagang runcit engau miat kelebih agi di menua pesisir, dekat ngasai ke ungkus di mimiat agi. Melihat daripada segi peniaga-peniaga pula dengan adanya penjimatan petrol, terutamanya kepada peniaga-peniaga yang berurusan dengan luar bandar. Peniaga-peniaga yang menghantar barangan ke luar bandar akan mendapat penjimatan petrol yang signifikan kerana perbelanjaan minyak adalah salah satu perbelanjaan yang besar untuk setiap perniagaan. Ia maksud kerja kutu ngagai RTM di Kota Semarahan. Sara ungkup semua, ianya inisiatif dicukup narit hati semua rakyat. Mayuh macam tema ti manah diterima ari rakyat pupurban bangsa engau penatai peniau kelebih lagi di Miri. Sangat menggembirakan hati kita kerana dengan nilai RM100 tu banyak bagi saya boleh membantu rakyat kita kan. Kita tahu sekarang harga barang yang sangat tinggi, dengan keadaan ekonomi yang mungkin tidak menentu pada masa kini. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada PMX kita kerana telah memberi bantuan RM100 tersebut. Kerana sebagai seorang pelajar universiti, bantuan ini amat menolongkan saya apabila memberi balang keperluan asas harian seperti makanan dan alat tulis dan sebagainya. Lagipun, ia dikreditkan kepada IC. Jadi ia memudahkan urusan kami orang sebagai student, tak payah isi apa-apa borang, tak perlu pergi ke mana-mana pejabat untuk membuat apa-apa urusan. Sama narit ati yang nambah ke penyampau ngatur pegoreng menjual barang ramah madani, kelimpah ari tagak subsidi petrol RON 95 engau ari permisi besar tambah. Kalau sebelum ini dia di kawasan bandar saja, tapi sekarang ni, dia akan diperluaskan di kawasan pesisir ataupun di pedalaman dan dia sangat bermanfaat lah untuk penduduk, terutamanya penduduk luar bandar yang memerlukan. Terima kasih yang tidak terhingga kepada PMX di atas pengumuman yang baru-baru ini iaitu penurunan harga minyak dari RM2.05 ke RM1.99 di mana ini sangat memberi impak kepada kami sebagai warga pendidik di mana kami berulang alik menggunakan kereta. Perkara ini sangat membahagiakan kami terutamanya penjawat awam dan seluruh rakyat Malaysia yang mana cuti boleh kami gunakan untuk bersama dengan ahli keluarga yang lama kami tak jumpa. Dengan cuti yang lebih panjang kami dapat meluangkan masa dengan lebih lama bersama dengan ahli keluarga. Terima kasih PMX. Hari Pemisi Besai Tambah kena 15 hari bulan 9 tu ngujung ke rakyat ngemuan awak di Panjai Nua Begulai engau diri sebiliak. Tinjau RTM di Kota Semarahan, tebal lagi mensia mayuah ke agak hati engau perkara ti di bantainya. Memanglah gembira bagi orang kaki tangan awam bekerja. Macam kami itu, saya ada cuti lah pasal tu. Biasa ada kerja. Malah kebun aja lah, ya aja. Berasa gagah ke saya tai. Laban balau jauh nada sekolah deh. Berasa gagah amat mati. Berjarai ke atas subsidi petrol RON 95 tiba sasar menerima sambut kecukup manah ari mensia mayuah. Gembira aja lah, ada kurang. Terima kasih lah, mau kurang. Aman gagah, laba minyak turun. Istiapan bisa nak ngira kena kan ruang bilik semua individu boleh ya. Amat gagah. Terima kasih kepada PM kita Malaysia. Minyak nurun, hati gagah, sikit gagah amat. Terima kasih mengagai PM kita. Nanas nyau agi nyari hasil kena nambah ke hasil utai tanam ke bukai. Dan nyau nyari ke utai tanam nyungkak pemangsa ekonomi menua. Nya alai Sarawak naga dekat ngemansang ke 20,000 hektar ladang nanas lebuh datai bak tahun 2030 ila. Menteri Industri Pemakai Komuniti Ngau Pemansang Kana Menua, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom Madah, perkaranya digagak dengan kerjasama strategik ti bersasal antara UPS Industri Nanas Malaysia engau Perintah Menua. Tiga pakej pemansang industri dekat diperjalai ke ianya pakej inisiatif asas ngagai orang berkebun mit, pakej inisiatif kelompok ungkup beraban ke lama engau ke baru, serta pakej komersial ti ditagak di pasuak siku-siku orang tau ke company. LPNM Sarawak diadakan dekat nerima agi belanja ti besar agi hari baru RMK 13. Ia maksud kerja kutu bak teks jakuk ya ke dibaca Sekretari Madam Upis Menteri, Datuk Sri Daha bak pengawal jadi ke program bertemu engau pelangan serta nyuak ke bantu inisiatif projek LPNM Sarawak di Kota Semarahan. Sistem pengangkut bandar Kuching, KUTS engau kontraktor ke dipegaya dipinta berjalai ke projek ngagak jalai transit aliran autonomi ART di Kuching engau manah agi. Tu berini ari penusah pecahnya di baru, tajak udah suah diberi jakuk tangkan. UPS Air Kuching LAK Bas Bengkap Nerang megak minta KUTS berjalai ke atur pengelikun engau nagan titerit agi lebuh berjalai ke projeknya. Sidaya percaya ketegan nak tentu dijaga serta koordinasi projek ngujung ke penusah kesama nyadi baru. Kena hari dua tu tadi, beribu iku orang di Kuching engau semerahan napi penanggun ada air pengudah paip asbestos besar 12 inci bak Jalai Wan Awi pecah. Penusah kesama megak bisi nyadi kena 18 hari bulan 7 tu tadi, lebuh paip panjai 200 mm di Desa Elemu pecah ketegal pengawal ngali tanah tindak nitiah ke atul. Tu ngujuang ke orang bak Tabuan Jaya, semerahan nadai air. Program Ranau Kupi Kupa dekat ngenang sejarah bedil Bujang Sambung. Ianya Siti artifak terbilang engau Bujang Berani Melayu Jerman Perintah Brooke Sarif Masahul. Program tu dekat ditabul kena 19 April 8 tu bak channel TV1. Pengeluar program Muhammad Ashraf Ishak madahka penjaga bendia Bujang Sambung Wan Jamaluddin udah dikangau datang dua berkongsi kejari cerita bendianya kediatu di Sebuyau. Sejarah warisan kebangsanya patut ditemu mensia mayuah lebih lagi raban nebiak. Jadi kita nak highlightkan apa kepentingan menjaga khazanah warisan ataupun objek-objek sejarah yang suatu ketika dahulu penting ada antara alat-alat yang kita gunakan untuk menentang penjajah suatu ketika dahulu. Iya mansutka jaku tu ngagai pemberita pengudah ngerikut program nya ba RTM Sarawak. Berebak enggau nya, Kupa Kupi deka majak ngeluarka program bekaul enggau sejarah sereta khazanah warisan di Sarawak dudi hari ila. Raban Batalion Kesemilan Rejimen Sempadan mujur muntanka pengawa nguji nyeludup insap enggau ai bisa ti berega lebih 139 ribu ringgit lebuh bejalaika operasi ba Sempadan Limbang urung pukul 2 dini hari kemari. Nitihka penerang Seri Sek Markas 9 Brigade, sida ngetanka kereta ti dalam pejalai nuju ke waf. 680 karton insap enggau 16 karton air bisa mayuh macam bansa bisi ditemu dalam keretanya. Asil ari pengawa meresa, deriba kereta peranak menuanya nadai dokumen pengelala diri lalu deka nyeludup barang ke dirampasnya ngena jalai ai. Semua barang ke dirampas nyengkaum kereta udah diserah ngagai Opis Kastam Diraja Malaysia ngambi dipansik enggau silik agi. Sedadu Darat Malaysia deka terit agi nyaga pengelikun ba sempadan menua ngambi kedaulatan meruan likun kelebih agi jalai jenayah meraka sempadan. Siku orang udah tuai umur ti balat bakal bapala pengudah labuh lalu terpantup ba batu tajam maya niki Bukit Mulu. Miri mujur dibai ke Sepital Miri ngena helikopter urung pukul 4 lemai kemari. Lelaki ke berumur 75 75 tahunnya dibai ngena helikopter ke diempu kompeni penerbang bilun swasta. Kepala Opis Bomba Ngau Penyelamat Marudi, penolong penguasa Bomba Jesben Jenus, madahka penusah tu nyadi lebuh Elisa Paul dalam pejalai pulai Kem 5, Taman Negara Mulu. Dulu ge harinya, ia bisi ngau program Niki Bukit Mulu, begulai ngau rabannya tang enda ulih neruska pejalai ngujung ke ia nikal pulai. Ia ditemu malin temuai kira 500 meter ari kemnya. Raban ngiga ngau penyelamat ba Bukit Ngau Gua, Mosa di Mulu nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 12.45 tengah hari. Lelakinya udah diperubat tumu ba palan penusah tu ngambi enda balat berdarah. Palan penusah tu mar dilawa laban penyauh antara Opis Besai Taman Negara Mulu enggau Kem 5 bisi 5 jam enti bedarat. Ia mansutka jaku tu lebuh dirandau RTM. Nya naka berita Iban ke pagi tu, Malaysia Madani Rakyat di Santuni. Ngau tu aku di Semen Ganai madah kediri mupuk dulu.